Передӧвӧйысь воис шог юӧр, пӧгибнитіс рядӧвӧй Юрий Анатольевич Алфертьев. Боец чужліс Печораын, оліс Каджером посёлокын. Служитіс гранатомётнӧй взводын. Кыдзи пасйис Коми Республикаса Юралысь, Юрий Анатольевич сетіс ассьыс олӧм Победа вӧсна. Сылӧн подвиг некор оз мун. Владимир Уйба юкӧ шог рӧдвуж да матыссаяскӧд.